अहानबमक्तदा मयाम खुरुमजरी ngasi tonga tonga ba Facebook page singdigi thadrakpa post khradang miyamle share tawjari ahanba post ta Robin mangang parakpamna thadrakpa post amagi matungina housing maitegi oiriba phibam siba changma khangdraba mikup asida fawba cookie ga manaraga cookie da funding tawri haiba maitai khara thogla e haiduna press meet fawba tawnarakliba asina asumbu oiragadi lan mamang tharga yeknaba cookie muthat ke khalliba aikhoi kharna lona attack tawgodawriba asi cookie ne natte maitai sing asinani aingonda cookie na toina haiba wahi ni Robin nang cookie na haloi maitai na hatkani haiba wahi asi kangkhada kunba lindi kuina thamba fate isa isu na neluni ahalgi faijuk manung da changamgani luisin khiba natana atai leiti Robin mangangi atopa post amadana crore sama fangraba su nareibak na jati bu hatpa ngamba noidi mithibong mitambalni maitegi yam khanba malubani mahik minai oirame maitai furup na mutkrabada nakhoi kharana hauji cookie ne yoktuna thamliba ado nungaina lehogani khaliba nakoktuni yam ngakliba se nakhoi kana leitraba matam du da hauji ahawba pijadana property ohenduna thakpiriba makhoina nangaktu matup tare thokna kalak khini kawgunu Esagee idagi Henba Leite bini minai sa haidra mahna post directly amarom dana viral lab in Manipur thadra post amagi matungina langmai dong lital chingdagi khara changsillaga leiron chingda makhol yamna kana thokle cookie kumtharaga kaprak pani hairi atopa post amadana James angomna thadra post amagi matungina international figure ni kaina haiziba mithibong mitambal nakhoi kharana yengnabuga logtu narga na furup tumna manghangi khaliba nakok lurel ado laimai da kenba soidero Atoba post amadana khulai paiba khakna lalgi sem sabani khanba thadokpa matam yaure lanfam da khulai paidraba su sem saba yaina hauji kanglei imagi tampak lalai pakki laloidri Atoba post amadana pamel thobana thadokpa post amagi matungina cookie singi marakta sayatnaba chawna thorakle gangte amasung wifi cookie natraga zomi natte haina phongna lawba horakle ngasigidi matang asta video aselo selage aina haibada soi kibilan kibiyar sumayam punamana ngakui haiba wapum asimtang thamjabuguluna ngasigidi mayamdagi kainene bathang aduni jari